Club Junta, building better Africa. The DC gwero lenileni la chilungamo paphata pa chilungamo ngati Amalawi mmafuna kuti muzimva chilungamo komanso nkhani zenizeni ndiye chunani the DC mwana woopsa kwambiri amene sindimaopa koma ndimangonena chilungamo ndipo ndikudziwa kunena kuti ambiri zimawapweteka koma chifukwa chokuti ndi chilungamo amalephera kuti andipeze. Lero ndingopereka chenjezo kwa inu Amalawi amene mmasusuka ndi ndalama kumene ndalamazo kumene zikuchokera simukuziziwa siku lina muzajesedwa nazo zinthu zokuti ndi njoka za kumidima. Andichomvesa chisoni nchonena kuti akuluakulu amene ankatilangiza kalero kunena kuti ana inu osamasusuka ndi ndalama osamangolandira china chilichonse kwa anthu osawaziwa ndi amene ali pasogoloso pano kumalowa mma state house mu kumalandira kuphatikizapo mafumu. Zomvesa chisoni kwambiri ndipo ndikanapempha kunena kuti amene mmamuzungulira chakwera mumuuze kunena kuti achepese moto chifukwa zimene akupanga zipena nthawi ino ya kampeni ndikulakwiranso malamulo. Ziko la manjanjawidi amene amapanga malamulo okhaso ndikumawaswa omwe wakunena kuti no hand house pa nthawi ino ya kampeni koma iwo ali bize limodzi ndi vice yache. Vice president ali kumpoto kugawa ndalama nayonso president weniyo ali madera ene ake osiyanasiyana ngati kusanjika kumagawanso ndalama. Asogoleri manjanjawidi despite the challenges that Malawians are facing koma iwo ali bize kugawa ndalama. Ziko lomvesa chisoni. Lero dialirira awa amachedwa apolisi. Pali gulu lina la polisi limene linakamang'ala ku khoti kumanena kuti sanawapase ma promotions from grade I to grade G. That was in 2017. Anthu amene wawo anapita kukamang'ala ku khoti ndipo akhoti anapereka chigamulo in 2022. Zidawakomera apolisiwo ndipo aku area sateko amene amaziwa za ma promotions iwo adawachita promote anthu aja ndikuwadumphisa magrade awiri ndikukasiya pa G. Koma chomvesa chisoni chonena kuti ngakhale ndalama izi zikumwazidwa moteremu apolisi aja 5 years down the line sadalandire ndalama zawo koma ndalama ndi izi zikugawidwa chisawawazi. Pena ndikumakhala kunena kuti koma anthu andalewa amakhala ndi welfare ya anthu kumaona kuti kodi civil servant yakuvutika bwanji kodi ana akuaphunzisa bwanji. Faje pano patu kuphunzisa mwana is a serious business. It requires a lot of money. Komanso ndi mmene zinthu zaduliramo kodi anthu amene wa umoyo wawo ndi otani ndalama zondi zawo adagamula ndi akhoti koma lero ayi ndithu kuona ndithu akuboma kwa alibe nazo ntchito kuyang'ana aku polisi ku area sateko alibe nazo ntchito kuti anzawo adachitidwa promoted ndipo ali ndi maaliya zokuti apasidwe. Izimenezo sizikutheka. Ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Mundilolenso ndiyalirire anthu aku Northern Region makamaka ku Mzuzu Central Hospital kumadabwa kunena kuti Mzuzu panopa ikutha mezi 3 Mzuzu Hospital opanda x-ray. Inoto Amalawi simungakhulupirire kunena kuti ku Mzuzu Hospital chipatala cha ku Mzuzu amachita kumakabwereka machini a x-ray ku bungwe lina la Makro kapena iya kupita kumapale uko kukamuyeza munthu kumene koko. Chikhaliye nicho president wa ziko lino amene so wasusuka amene akufuna kuti akasuke mabala ache akakwirire maenje akuja ku University ya Mombera akupita sokongo kuti akasegulire stadium yosatha. Stadium yosinathe ati ikuchedwa kuti ati kayandani Mombera amini uje ni stadium Mberwa stadium
sinathe ata koma chifukwa chokuti ndi campaign komanso kuti chiseko cha mpana ndi afuna akasegulire stadium yosatha kuja kumatchedwa ku Mzimba. Komano chomvetsa chisoni nchonena kuti the whole of Mzuzu kulibeko hospital, kulibeko x-ray machine. X-ray tu machini yomweyi akumachita kumakabwereka chigalimoto cha makuro ndiye chibwere pa chipatala paja amutuluse munthu pa muwodi akamukweze galimoto ndi yamwamba kwambiri akamukweze mwamba ayambe kumuyeza. Ziko lathu ziko lomvetsa chisoni yeti asogoleri ache asavuka ndi ndalama olokuyang'ana misewu ya mu Mzuzu yomvetsa chisoni kwambiri kuyang'ana zijankanena kuna kuti atifuna tikangotenga boma tikonze misewu ya mu Mzuzu muyikhale ndi tala tapitani ku Mzuzu komukaone. So ndizomvetsa chisoni and that is why ndikupempha kunena kuti amene mwamuzungulira Chakwera mumuuze apole moto chifukwa zimene zikuchitikazi lamulo ndi lamulo silimaona kuti uyu ni ndani. Zomwezi mukupanga zogawa ndalamazi kukhala azipani zina ndikuti nthawi zino atamangidwa mutawamanga and it is very unfortunate, very unfortunate. Anthu amene ndikufunanso ndi alirire na mama wa uno ndi akuchikwawa ozungulira pa Jeratu makamaka kuzungulira Jeratu school muzi wa Lauji kumene anthu amene akuvutika kwambiri ndi moto otchedwa dosi umene ukuchokera ku Presken. Anthu akumene kukuchikwawa akuzunzika kopsa nyumba zawo tikunena pano kuti mukaone malata ache nyumba zija zidawonongeka ndi moto umenewu amapanga a Presken amati akatenga zinthu zawo kwa amakatayira kumeneko kupita kwa DC anthu kukadandaula palibe chimene chikuyenda. Ndale zokhazokha ati kumawuza anthu kunena kuti ofunika mu nyumba zanu mupite mukazilembese kuboma nanga zikugwirizana ndi chani mukhale ndi title deed. Yeti anthu akudandaula kunena kuti nyumba zawo zikuwonongeka komanso umoyo wawo suli bwino. Apapa pakufunikira kuti mabungwe amene amaona za ufulu wa Malawi akanathamangira kuja kumatchedwa kuchikwawa chifukwa posachedwa pompano tiyamba kuluza anthu lalero lino akuthamangira kuona ndalama osakhala kuona umoyo wa anthu. Izi ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti for many years kuchikwawa anthu akhala kudandaula around Jeratu and umati ukafika kumene kukuchikwawaku ukamapita ulo cha ku secondary uko kununkha kokhakoka ukamapita cha uko kunchalo kununkha kokhakoka anthu amalephera kumadya nsima around Jeratu iyi chifukwa cha uve umene ukuchitika ndi company ya Presken. Koma ayi ma authorities angoyitenga nkhani kukhala ya ize kumpeza DC ayi apolisi kuadandaulira ayi palibe chikuchitika. Kodi kumalawi kunotu tikamanena kuti ukapolo ulipobe muzimvesesa Malawi tikamanena kuti ukapolo ulipo monga mmene akuvutikiranso anthu amma filling station awaso ndi anthu amene ali omvesa chisoni kwambiri. Ndipo ine ngati president wa anthu osauka ndikweni andi alirireso anthu onse m'Malawi muno kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa amene akugwira ntchito mma filling station osiyanasiyana kandi Petroda kandi Gamu kandi Puma kandi Toto na imene ili filling station amene akugwira ntchito kandi pa Best Oil. Anthu amene wawa akuzunzika kopsya anthu amma filling station kuzunzika kandi pa Meru kuyang'ana salary yawo inuyo simungakhulupirire salary ya anthu amene wawa kugwira ntchito mma filling station. That is why anthu ena amakonza kumanena kuti anthu amma filling station amatibera mafuta iya amangopanga uhule kumakhala kuti anthu aja amafuna mwina azipempha kwa makastoma kuti mwina azipita ku nyumba ndi kena kache chifukwa salary zawo ngakhale boma linakhazikisa kunena kuti minimum wage it is 100,000 amma filling station ambiri sanafike olo 70 olo 80 amalandira ndalama yomvesa chisoni kwambiri. Ndizomvesa chisoni kuna kuti even ma authorities amene amayang'anira makamaka kunduna wa za ntchito alibe nazo ntchito kuti aende aziona kuti umoyo wa anthu amma filling station ndotani amagona atu amene aja mu toilet
ngati simuziwa anthu amene chakuzunzika kopya kuchezera ma filling station akugona limodzi ndi manyi matoileti kumamva kununkha kwa bibi kufunafuna ntchito ndizomvetsa chisoni kwambiri. So inu atsogoleri athu amene mukugawa ndalama mukamaona zimenezizi mukamapanga zinthu zanuzo muzidziwa kunena kuti kunja kuno anthu akuzunzika kopsa, akuzunzika amalawi osiyanasiyana malo osiyanasiyana akungogwirira ntchito yokuti nanga tsopano tiye tipanga bwanji ndalama zimene mukumwaza zisiku lina muzazifuna muzaziyang'anayang'ana koma simuzazipeza chifukwa chonena kuti ndalama ndi chira wakhoswe. Ena tinati tikufufuzeni iniyo ma MP kapena ma ministers munali anthu omvetsa chisoni kwambiri oti tinati tingonena kuti atatulutsani aliyense galimoto yace yakale imene simwinaso ena ali yobwereka mukhoza kumva chisoni. Olo tinati tikutulutsireni mafoto anu akale musanagwire ndalama munali anthu omvetsa chisoni kwambiri. Nthawi imeneyo mukugwira 500,000 kumanjenjemera ndikumagwa nayo ndondoli. Lero ayi mwajayirira ndithu mungopanga zina zilizonse ndalama zakukhambwirani. Tinati tikufufuzeni enanu olo ma presidential advisors achakwera tinati tiafufuze anali makape eni makape anthu omvetsa chisoni omachita kumapemphesa sima. Lero afikapo even anzawo ambiri anawatayataya. Anthu ena amene tikufuna tiyalirire siku la lero chifukwa lero ndilirira Malawi ndi anthu amene akumangidwa milandu yosiyanasiyana makamaka ndi aku forest department makamaka nkhani ya makala. Nkhani ya makala yafika popsa kwambiri. Nkhani ya makala yafika polirisa chifukwa pena paliponse makala akugulisidwa ngati kapena achita kulamula kubomako kunena kuti ziko lino pena paliponse muziotcha makala. Andichomvetsa chisoni chonena kuti makala awa akumadusa ngakhale road block kumachita kuwaona makala ndi mama omwe kalero amadusa usiku lero akudusa pena paliponse nthawi ina iliyonse. Komano nkhani yakafukufuku wathu amene tapanga ivi tapezeka kuti anthu amene amapanga za makalazi amagwirizana ndi aku forest ndipo ma forest officers ndi amene akupanga mchitidwe umene wachinyengo omauza anthu kuti azibwera ma forest osiyanasiyana ndi kumadulamo mitengo ndi kumaotcha makala ndipo akumalipirisa aliyense 50,000 makamaka ngati mmene ilili ngati dera la Ulikanani kumulanje uko kusuka sanje kumulanje uku kumulanje drift kusuka sanje likanani forest kuja kumalondera ame kuja kumene kuja kulikatangale woopsa akumachita kugulisa maujeni mitengo ena anthu aku Mozambiki ena Malawi momuno anthu ukamaona anthu akumangidwawo ndi innocent people kwinaso amene alephera kuti aperekeso 50,000 chifukwa akagwira amakalawo akumalipirisa 50,000 komanso kuti munthu ulowe mmene momo ukuyenera uperekeso ndalama kuti upange makala. So kafukufuku wathu amene tampanga ku Malawi First tapezeka kuti nkhani yokhuzana ndi makala amene akupanga zachinyengo kwambiri ndi anyake aku forest konko. Ndipo sindikudziwa kunena kuti Malawi akamachoka pano pa 2 years 5 years from now kodi ziko lizakhala bwanji? Ziko lizakhala chipalamba chifukwa chonena kuti kuli mchitidwe wachinyengo kwambiri andi ziko lino maona ngati silizasintha kumbali imeneyi ya chinyengo. That is why even maiko ni mabungwe ayamba kuchita fort this country kuti boma lili silizatheka kumbali ya corruption. Kodi tikati corruption itu sinkhani itu ya ndalama zokhazo ya even maphunziro amene Malawi ambiri mukuyenera mudziwe kunena kuti ngakhale ma adindo athu alibe ma certificate eni ambiri wandi a fake andi dangodandaula kunena kuti ajankanena kuti tautenga udindo wa higher education ndipo tipanga kafukufuku wa ma certificate tione anthu ma degree amene ali nawo kuboma kunde aliko anthu a fake ambiri
kuchokera mu ofesi ya president iyo kuzafika pakana kunduna, atangoti akhale mwa serious kunena kuti lero kapena tiyerekeze kuti America itangobwera kunena kuti lero tiyeni tione ma certificate, muzaona anthu mene ati azathawire kulitu ma certificate ena kumadapo kuti ati awa ndi adokotala awawa awa alangiza president ndi adokotala sukulu aja anakaphunzira kutiku pensisi anakachita defendi kuti anthu akamanena kuti uyu commissioner wa ujeni wasankhidwa kuchokera ku DPP ndi wosaphunzira oyi nangatu iyeyo sanalembere kunoto analemberatu kunjatu anakalembera kunja bwanji inu bwanji osatumiza maujeni okonko mukuitumiza kuno kuti ati ikafufuzidwe yeti iniyo ndinu amene muli pa nambala 1 kuba kwa nambala 1 kunama kuti ndinu wophunzira mulitu anthu ayi mu MCP mu anthu wokuti anapangapo form 4 koma anakhalaponso aujeni anakhalaponso ma commissioner koma yeti ali ndi form 4 tikuziziwa zimene andi izizi zayamba liti zomanena kuti munthu kuti akakhale commissioner wameki ndi akhale ndi ma degree akhale ndi ma PhD zayamba liti nanga popeza kongo kumeki kwali kwena osaphunzira kumakhala aliko ena osaphunzira mukakhala mu office of urgent president and cabinet ndiye jerejere kukakhala ku state house kunde ena oti maziwa ndi anthu osaphunzira anthu okuti alibe china chilichonse mukanangonena kuti amene iso manje iyi mukumupa chifukwa ndi IT expert mukuziwa kuti akabwera ku Mexico akakuyalusani muyaluka muoneka nyasi zanu zimene mwazisiya m'machinimu ndi cholinga kuti mubere zisankho afisi anthu a satanic inuyo amene mukufunabe kumazuza Malawi muziko lino ziko la kuvutani ziko la vunda koma mfuna mupitirize kumazuza Malawi Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri osaiwalira tikunena kuti x-ray machini kulibeko kunzuzu hospital ngakhale mukupita kuti mukasuke mabala a Mombera University posegulira Mberwa stadium muziwe kuti anthu akunzuzu akuyanane Club Junta, building better Africa. Malawi, Southern Africa.